Merhabalar güzel arkadaşlarım. Yemek kanalıma, yeni tarifime hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bugün gerçekten o kadar kolay, o kadar pratik, o kadar lezzetli. Artık dışarıdan almayacağınız şekilde çiğ köfteler hazırlayacağız. Hele bir yapın, lezzetine bir bakın derim. Gerçekten yaptığım, servis ettiğim herkes çok beğendi. Biz de çok beğendik ailece. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Gönülden tavsiye ederim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Eğer tarifimi yapıyorsanız, deniyorsanız lütfen beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hemen tarifime geçiyorum. 1 su bardağı ince köftelik bulgurumuzu mutfak robotumuzun haznesine alıyoruz. İçerisine aynı bardak ölçüsüyle ölçtüğümüz 1 su bardağı kaynar suyumuzu da ekliyoruz. Biraz bulgurların şişmesi için bekliyoruz arkadaşlar. Birazcık o kaynarlığı çıksın, o sıcaklığı çıksın, bulgur suyu güzel bir şekilde çeksin. Ondan sonra diğer işlemlere devam ediyoruz. 1 adet orta boy soğanım var. 4'e böldüm. 2 diş sarımsağım var. Onu da ekledikten sonra baharatlarıma geçiş yapıyorum. 1 tatlı kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı karabiber. Baharatlarımızı sırasıyla ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı isot. Tepeleme olsun bunlar lütfen. 1 tatlı kaşığı pul biber. 1 tatlı kaşığı kimyon. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Hepsini mutfak robotumuzun haznesine aldık. 1 tatlı kaşığı da tuz ekledik ve yarım limonumuzu da sıktıktan sonra mutfak robotumuzda güzel bir şekilde yoğurma işlemine geçiş yapacağız. Burada 1 yemek kaşığı nar ekşisi de eklemenizi tavsiye ediyorum. Evde yoktu, o yüzden ben eklemedim. Sizin mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Mutfak robotumuzu çalıştırmak için hazırlıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bazı püf noktalar var. Tarifimizde sıkıntı yaşamak istemiyorsak lütfen videoyu atlamadan izleyelim. Burada robotumu birazcık çalıştırdıktan sonra malzeme eksiğini hatırladım. Salçalarımızı eklemeyi unuttum. Hemen 1 tatlı kaşığı biber salçası, tepeleme olacak gördüğünüz gibi. 1 tatlı kaşığı da domates salçasını ekleyip tekrardan robotumu çalıştırıyorum. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, destek amaçlı yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz, öğrenmesini istediğiniz yakınlarınızla paylaşabilirsiniz. Sosyal medyalarınızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi her daim bekliyorum. Burada artık robotumuzu çalıştırdıktan sonra dikkat etmemiz gereken en önemli nokta robotumuzun zarar görmemesi için ara ara çalıştırıp bekletmek. 1-2 dakika çalıştırıp 3-5 dakika dinlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Yoksa mutfak robotunuzu bozabilirsiniz. O yüzden bu aşamaya lütfen dikkat edelim. Gerekli olan bütün malzemeleri açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Oradan da bakarak tam ölçüye ulaşabilirsiniz. Lütfen burada dikkat edelim. Mutfak robotlarımızı bozmayalım. Biraz çalıştırıp biraz dinlendirelim. Biraz çalıştırıp biraz dinlendirelim. Hazırlardan hiçbir farkı olmuyor. Gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Aynı zamanda beni nerelerden izlediğinizi de sormak istiyorum. Hangi ülkelerden, hangi şehirlerden evime misafir oluyorsunuz? Yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Ara ara böyle robotumuzu açıyoruz ve arkadaşlarım kaşıkla kenarlarda, köşelerde kalan bıçağın dokunmadığı yerleri de alt üst ederek mutfak robotumuzun güzel bir şekilde çalışmasını sağlıyorum. Mutlaka bunu ara ara yapın. Mutfak robotumuzu hem dinlendirmiş oluyoruz hem de işini kolaylaştırmış oluyoruz. Bu şekilde mutlaka alt üst edin. Kenarlarda köşelerde kalan bulgurları bir araya getirin ve yoğurma işlemine devam edin. Artık yoğurma işlemi çiğ köftemizin rondodan geçirme işlemi bitti. Bıçağını içerisinden çıkarıyorum ve gördüğünüz gibi hafif bir elle yoğurma işlemi yaptıktan sonra artık şekil verme işlemine geçiş yapacağız. Size yakından ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum.
Şimdi kıvamını göreceksiniz arkadaşlarım. Ben az ölçülü yaptım. Çok fazla bir ölçü olmuyor bundan. Ama mutlaka denemenizi isterim. 5 çaylarınıza, misafirlerinize, akşam oturmalarınıza çok yakışacaktır. Canınız istediğinde hemen şu şekilde tarifi açarak, bakarak mutlaka yapmanızı tavsiye edeceğim. Yumuşacık oldu. Şeker vermesi o kadar kolay ki. Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Yumuşacık oldu. Nar ekşisi eklemeyi unutmayın lütfen. Şöyle bakın. Gerçekten pratik oldu. Şekillendirirken mutlaka eldiven takmanızı tavsiye ederim. Şekil vermesi bu şekilde eldivenle çok daha kolay oluyor. Elinize yapışmıyor ve çok kolay bir şekilde şekil alıyor. Tarifimi yaparsanız, denerseniz mutlaka yorumlar kısmına yazmanızı rica edeceğim. Çünkü yorumlar kısmından birçok arkadaşım tarifin nasıl olduğuna karar veriyor, yapıp yapmamaya karar veriyor. Eğer sizlerin güzel yorumları olursa yapmaya cesaret edeceklerdir. Tabii ki tarifimi yapıp beğenirseniz yorumlar kısmına beğendiğinizi veya beğenmediğinizi bütün yorumlarınızı bekliyor olacağım. Önerileriniz, yorumlarınız benim için çok çok kıymetli. Lütfen eksik etmeyin. Yıkanmış marulumun ortasına şekil vererek hızlı bir şekilde bütün çiğ köftelerimi alıyorum ve servis etme aşamasına geçiş yapıyorum. Eğer buraya kadar benimle beraber geldiyseniz hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız güzel arkadaşlarım. Yeliz'in Günlüğü kanalından gelip burada bana destek olan canım güzel dostlarım. Hepiniz iyi ki varsınız ve yeni gelecek olan arkadaşlarım, sesimi duyan bütün güzel abonelerim, takipçilerim. Hepiniz iyi ki varsınız. Çok güzel tariflerde buluşmak dileğiyle demek istiyorum. Gördüğünüz gibi çiğ köftelerimiz çok kolay ve pratik bir şekilde hazırlanmış oldu. Hatta yapıp misafirliklere bile götürebilirsiniz arkadaşlarım. Çok güzel oldu. Tadan herkesten tam puan aldı. Bakalım sizler beğenecek misiniz? Sizlerle vedalaşmak istiyorum artık. Buraya kadar gelen arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Yeni ve çok daha güzel tariflerde buluşmak dileğiyle güzel arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Yaptığınızda yorumlar kısmında buluşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.